no get problem. Yes, yes. Hey! Jesus. Jesus. Na the demon na drive your pikin come for this house. Tai. Tai, ọna ọghe kẹkan. Abare boko sintaya. Hey! Ramare boko sitia. Madam, na this place the person pass last. The demon, na this place he pass last. They take drive your pikin come for this house. Na this place. Hey! Eo, eo ghe, pastor, eo ghe. Eo ghe. And they drive your pikin for this house. Eo. Eo. What's the pastor? You no get problem. Sir. It has been done. Yes, sir. Eh? So, quick, I hear pastor. But I wan tell you something. Yes, sir. Once your pikin come back, make sure you come give testimony. Uwẹ sẹ, pastor. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. And again, I wan tell you. Not abroad say dey. Eh? Not abroad dey. Eh, no. Eh, no. Plenty money. Ma, sokpan nọ sẹ owa nẹ. Sokpan nọ rre nẹ. I gha rre. You see this anointing oil? When I bring am, e no full. Ọ wa vuọn sa. E don finish. Na from Israel. Ah. From Israel. Israel. Jesus. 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 Madam. Yes, Pastor. Yes, Pastor. Get what I want to tell you. They dey pursue you come from front. I reject it. If you dey waka, no dey look left, no dey look right. No look back, just dey go. They call you, no look back. You dey hear me? Yes, sir. Ihọn. I dey tell you. I wa họn, Pastor. Na me be Prophet Elijah. Eh? Ask devil, they tell them know me. Ọfune. Uwẹ sẹ. It's okay. Uwẹ sẹ, sir. Eh? Uwẹ sẹ. Sawene. Uwẹ sẹ, Osanobua, uwẹ sẹ. Tomorrow they come. Yes, sir. Uwẹ sẹ, Osanobua, gha ti wẹ mẹ, baba, I gha do rhie ekpọnmwẹ rre. Uwẹ sẹ ne ọ yan mwẹ, Osanobua, uwẹ sẹ. I hope all is well. Don't worry. Ọ wẹ ma wọn at all. Ọkpa ni wa mu o. Emwi ni khin gu mwẹ guan, sẹ wẹ khin na wọn. Te o ni travel? Ya travel. Sokpan igho mwẹ ma gba. Te o ni travel? Yes now. Ẹ wẹ ni ma mwẹ nẹ. Igho mwẹ ma gba. I don't understand. No be akpasi me I, abi? I don't understand. Oh, ẹ ti akpasi me I. Àwa nu ye wẹ wẹ bi wa. Fine, good idea wa ni phone kan, but surprise me, eh? Sokpan nọ, igho ne ọ gu mwẹ ma gba. Wa mi card mẹ nẹ. E tua vbe borrow mwẹ, wahala rrọọ. Okay. Iye da igho ni ya travel. Vbene ọ ghi ye na, since you come and we can travel, please, I can still support you. Yeah. 100,000 ha. I will try. I will. Yeah? Yeah. Oh, yeah, hey. Wa rhie ni igho. Igho ya rhie nuẹn. Ẹ wa rhie, ya rhie nuẹn. Iye. Ọkpọnọ. Vbene wa rhie ni igho mẹ. Ọkpọnọ. Eh? Wa sẹ odọ. Igho ni khian rhie nuẹn. Wa sẹ odọ. Ẹnu ya mu ni kho wu gan. Ikue igi na họn ni. A wa be guess ya wa. I wa khama wẹ na. I wa khama wẹ na. Sẹ odọ ne u ya mu ni kho wu gan. Wẹ wa sẹ odọ a. Na suffer lele wẹ nẹ na rhie igho nuẹn ne u ya kpa dẹ. Mẹ sẹ odọ a, mẹ gha sẹ odọ, mẹ gha sẹ odọ. A wa ba vbe guess ni kẹre. Better. Mẹ a wa gbe 6 months, after 6 months, ya wa make wa do mu wẹ. Okay. Iye, wẹ sẹ o. No problem. Ẹ mẹ na wa, ẹ yo khian te wa gbo khian nọ. So, I can do anything for you. Jala wa, jala wa, jala wa. Ile pastor. Nothing. Nothing. Oya, go, go, hey! Madman! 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 Oh, Efosa! Efosa, Madman! Oh, madness! Wait, wait, wait. Madman! Yeah, madman! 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 Emi ru ẹkpo na, emi ru ẹkpo. Madman! Do am ẹkpo, ẹkpo. Madman! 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 Guy, you say? Isa wa mẹ wa rre na. Isa wa mẹ. Madman! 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 Look at this madman. Look at this one. Madman! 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 Ebe wa nẹ. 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 Wa rre. Ire nọ. Madman. Madman. Are you mad? One minute. Look at this madman. Look at this madman. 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 Mudia, Mudia, Madman. Madman. Madman in my ass. Madman in my ass. Ready? What's that say? Come on, what's that say? Ẹ ma rhie mwẹ san. Madman. Avbe mwẹ mwẹ. What is madman doing in my house? Avbe person ni mwẹ wo wa mwẹ. Isa wa, ya do miẹn mwẹ. Ba ẹ ti mẹ, isa wa mwẹ. Ẹ ti mẹ. See, people in them, people. Iye mwẹ, ẹvbo na miẹn wẹ, ikpia wa sẹ for 1 minute, iran wa tua mu ni ikhuo, ikhuo, ikhuo. Iran vbe rhunmwuda okhuo, ọ ma na pick call mwẹ na. I wa, I dẹgbe try. Iye mwẹ. Ai. Ha! Iphone na wa ring, ọ ma rẹn emwi ne I gha ru, rẹn emwi ne I gha ru, ya gualọ owa, ya gualọ owa. Hẹ! Lare, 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 baby. Lare, lare. Ẹ u gha khian na sọ ni, I kue. Lare. Ah, ah, u gha dede ni u, eh? Wọ ye lady ni wo wa nana. Tama mwẹ, ẹ nu je na tama mwẹ. Calm down, calm down. Ah, ah. Wẹ, I ka tama ruẹ nẹ ba, egẹ ni, boy so ya ti help ẹ, ẹ na help ẹ. Ọ na, erere ma, ẹ mẹ tin guan, ẹ relate, ẹ na wẹ ni help ẹ. Ẹ, ọ gua ma na, emwa na gua yeye, wa gualọ vbene uwa wẹ, gualọ ẹ. O, emwa na gua yeye, I tama wẹ. I contact rẹ nẹ. Ẹhẹn. Iran rre do muẹn, you understand? So we wa calm down, just take it easy. Ah, baby, I can't do that now. Ọmọ ni rẹ ma gba mẹ do a friend ya. Hey, gualọ vbene uwa wẹ, owa na ẹ gua yeye. Ẹ o, honestly, mi na call uwẹ vbe phone. You really dey call, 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 call. U ma mu phone mwẹ. Ẹ vbe mu wẹ na. You know I love you now. I can't do such thing. You really wa help ẹ for the meantime. Ọmọ, ọni wẹ wa ta ni. Ẹhẹn, iye wẹ nẹ. Gualọ vbene uwa wẹ. Ẹ bi owa na ja. You really want to be your boy, no, you see me, my girlfriend, yeah. Eh? Anyway, everybody now, well. Eh, baby! Baby! Ọ rre egbe o. What to do now? The way wẹ ya describe ẹre dẹrọ mẹ, ọ wẹ, ẹre. Ke na mi wa nọ, mẹ mwẹ. Wa wa do gualọ wa vbe between ma odọ wa. Okay, no problem. Ya mu egbe nẹ ya. Ya vbe gu gualọ, ya miẹn ya gu ẹre. Okay, no problem. I will think about that. Ọma ipe nene uwa. Okay. Uwa mwẹ ma expire, you must see ya. So, yeah. Expire nọ. Ya gu ẹre, wẹ sẹ. My darling. Iye o. Ẹhẹn, Roger. Ṣebí wẹ girl ni ne ọ gha mẹ mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ẹdẹ ne ima gba khian vbe odẹ. Ọ wa sirra ma wa mẹ mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Iran wẹ iran ya rob ẹre, avbe gold ye ẹre iran nẹ, those necklace ne ọ wa zọ vbe ẹdẹrriọ. Iran wẹ iran ya rob ẹre. Eh? I dey tell you, wẹ ọkpa ghi do save ẹre, but iran wẹ ghi rre evba o. Eyo! Okay, Osanobua ya miẹn vbe dan wẹ, vbene iran du ẹki ni, iran na mu iran ginna, iran show iran vbe crime watch wa khuẹ ra, a wẹ iwinna sunu, iwinna sunu. Esu vbiẹ iran ya wọn. Ẹ ne kiri my baby. Ah. Kọ, ẹ wẹ sha. Ẹ, wale. Wẹ ni ba be. Alawa. Kede mo kẹ yi na. Ọ ni wa gualọ. Emwi ne ọ i lọghọ okhuo na na, owẹ nọ baba, I mu ẹdabọ ẹre ye ọkhọ. Owa ọkpọ wan kene ọ rhirhi a ye vbe otabọ na, ọ isi nọ o, ọ owa nọ o, ọ igue nọ o, kene ọ rhirhi a ye baba ne baba, I wẹ ne u gie emwi ne ọ si da okhuo na na, ne ọ werriegbe. Vbe eni Jesu Kristi. Ọtẹn mwẹ kpakpo. Ọtẹn mwẹ. Orhiọn ne u rẹn rhie ma vbe baba na, dọmwa ne ọ gu sinmwi emwi. Ẹn, ọ gbe na ke dee. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ọ gu mwẹ sinmwi owa mwẹ. Ọtẹn uwẹ ne kherhe, owa uwẹ, uwẹ ye uwu ẹbọ. Owa mwẹ. Ovbi erha vbe ovbi iye. Ẹ ma khin. Ọtẹn mwẹ, ọ ma, I mean, ọ ma miẹn vbe agbọn na dẹ. Sokpan Osa rhunmwuda ọ sẹ ọkpẹn ye ẹmwẹ na nẹ. Rhunmwuda mwẹ na, okhuo na na ne ọ rre otọ na, ugbe na na, ọ ke ke obọ ọtiọnrẹn ne kherhe ni dee. Pastor, egbe wọ mwẹ, owa ni I mẹ bọ, igho mwẹ bọ owa na. Ọtẹn mwẹ khian khama mwẹ, ọ wẹ mẹ ọ na owa, ya khian do otọ, ọtẹn mwẹ ọ gu mwẹ dọe. Owa ni a khian bọ owa, rẹn gu mwẹ bọ owa, I ghi rre, ọ do ma otọ ne ọ gu mwẹ dẹ, ọ do ma owa nẹ. Ọ khian ta, ọ ghi mwẹ owa, owa na, ọ wẹ mẹ ọ yan rẹn. Ebe ya, ọ na convert ẹre to ọghẹ. Ine owa na ne ọ wa rre otọ. Hey, babe. Onyemẹ, how far? Oduanọga, how far? Wa shine. Wa wo mẹ, mẹ na wa so wi ma vbe na. Eh, imẹ ni wo wa na, ẹ na ni vbe. Eh, imẹ ni wo wa na. Abi o. How far? Sister, I just dey o. Mẹ nọ sunu. Wẹ nọ sunu. Uwa rre Nigeria. Do uwa nọ ni khin? Uwa, Osima. Osima. Ọ rre Nigeria. Ọ rre ẹvbo na? Yes o. Ẹhẹn. I na miẹn na strange number ọkpa vbe phone mwẹ ne u dẹ. Nothing mẹ na. Ọ wẹ iran do take him out. Sẹ mẹ na mu egbe. Ẹmwata. Yes o. Ee, vbene I ye na, ima. Yes o, wẹ vbe ba ka ni gba. Ọ dey okay, my sister. For sure. Ọ dey okay. My sister, ni gist wẹ. Wẹ a miẹn owa ne uwa bọ ye Nigeria. Hey, hey, owa ni, ọ still fo. Wẹ ne uwẹ ta na? My sister, igho ma gbe. Igho, ọga nọ. Ya miẹn owa. Uwẹ emwi ne ọ ra sunu ẹn, ọ gha rre. Gia rinmwian, at least wẹ ne ọ viọ ima lele egbe. Ẹ ma bẹghe wẹ ne country na dry, egbe country na wọ mwẹ nẹ. Mẹ i ghi hate stay yo. A rẹn ghe country na dry, sokpan mẹ winna obọ. Ẹki a do kpa rrie odọ ni nian, a do ya ru emwi ne ọ ma gba, mẹ mwẹ obọ vbene. Ghẹ, I winna obọ o, abi I winna obọ ẹrọ o. Ọ ma kan mẹ, sokpan ne ọ viọ ima lele egbe. Country na dry, ọ ma. A tama ọre, a tama unu kan ni wa vbe ma vbe yọ. Ide ni, ide ni ru wa. Ede ni aga. Ide mu ya vbe o. My baby girl. Iwẹ ti gbọgbọ vbe miẹn wẹ, sister. Iri ẹvbo ebo na ye a. Sister, ẹvbo ebo eke na wa na erhuẹn nọ. Sister, vbene u mose. Respect vbe ẹvbo ebo. Sister, ẹvbo ebo ni ma gbe. Mẹ a vbe yo. Egbe Nigeria wa wọ mwẹ. Trust me now. You're the only sister ni wa mwẹ. What's going on here, ẹvbo ebo? Ghe to nu mu gu mwẹ vbe ẹghẹ ni. Ghe phone ne u rhie gu. Wa rhie emwi nian. Sister, wẹ wa sẹ ẹvbo ebo, ma zẹdẹ gbe egbe, ebe na wa su obọ, sister. Osa duọ ni. Sa wẹ sẹ. Nigeria na mẹ kevbe kpa, I ma ya complain vberriọ. Iya, ẹvbo na wa fresh vbe a na. Na sẹ ni a, wa wẹ ẹvbo ebo ma na easy vberriọ. Sister, if I don't go abroad, wetin I gain? I bow to go. You must go. You understand? But no be when you look abroad o. The abroad matter, ọ ma vbe easy. You know, I have to be very frank with you, eh? And so, ọ ma vbe easy vberriọ. Oni ne ọ rre evba gha gbuẹ, ọ gha la wẹ fẹn. Wẹ mẹ oni ma vbe gbe. Wa ta wẹ, this, that, ẹvbo ebo vbe ma, but ọ ma wa easy, wẹ wa ya wa ghẹ nẹ, ọ ma easy. Huh? I ma ni vbe you no ria wa, akpọnmwẹ Osa ọ vbe ma. But usẹ bu gbe evba. No, truth, my sister, I won't deceive you. Usẹ rre evba. U do la wo ni, u ya gualọ igho. Ha, ọ ma wa easy. U miẹn ọvbehe. Iwinna, 24 hours wa nọ. Wa rhie emwa na nian. Wa miẹn freedom emwa na. You can do anything you like. Wẹ, ẹvbo ebo wa, u wa je ni vbe vberriọ, especially ma na vbe ebe. Ma na vbe ebe, ẹvbo ebo lọghọ. Emwa na do a lu igho. Emwa na do a lu igho, rhie emwi rre emwa. Amuse, ẹrhu wẹ gbe. Gha vbe otọ ne u dẹlẹ, ghe owa ne u bọ, owa ye lẹlẹlẹ. Because I ma vbiẹ. Uwu ni, ẹ na gualọ igho. I wa gualọ sọọdi vbe like igho gbe. De igho ba nian, wẹ khian shine vbe a na. Bẹghe wẹ imọto ni ma vbe fi, owa ni vbe dẹlẹ, otọ ni vbe dẹlẹ. So, understand? Ẹ worry. I vbe ho ni kakabọ vbe rinmwian wẹ emwi ọkpa. Sister, avbe owa ne uwa dẹlẹ ni, otọ ne u dẹlẹ, ọ ke ne Brasa zẹ viọ ebe ya nuẹn. Ọ viọ ebe ya nuẹn, vbene ima vbe ya sẹ usẹ vbe owa ne ima ye, ne uwẹ wẹ rent ima ye, ke imẹ ke ye, usẹ wa si ima kakabọ. Sister, ne u gbe Brasa zẹ guan ne ima miẹn na vbe rre emwi vbe a rrie owa ni. A ya stay ye owa wẹ. Owa ni mose gbe, sister. Owa ni mose gbe, yo ni a stay ye evba. Baba mẹ, calm down, calm down. Ẹ worry, nene emwi wa touch ẹ. Really, eh? Honestly, udu wẹ na bo wa. You understand? Definitely, wa yo. In here, you na ne, a ya khama Osazẹ, ne ọ rhie obọ otọ ya mẹ, kẹkẹ obọ owa ni, a ya khama aro wa dee do stay. Because nene owa dey spacious, space rrọọ, uwa vbe rrọọ, so, ya khama wa pack. You understand? So, egbe rent vbe wọ mwẹ ne iran ya pay rent, vbe ebo wa ba, ya je wẹ ebo ba. Okhan ni rhunmwuda wa nọ, rhunmwuda wa, aro vbe ima khara khara, ẹ vbe kue ni ima vbe wia compound ni. Ẹ vbe kue. Okhan kiza, ọ mwẹ mwẹ. Gise ni, isẹ okhan ni, ẹsẹ mwẹ ọ. Ẹsẹ mwẹ ọ, wẹ dede worry, ẹ dede worry. Wẹ kpo ni ma la wẹ, wẹ ebo, ẹ kpo ma ke mi igho. Ọ risky gbe. La sẹ ni ẹ, trust a local champion na. Wẹ tolerate. Mẹmẹ. Wẹ tolerate. Ike kpa mẹ nọ. Uwa. Gbẹ ma understand. Uwa khin. Ke ya rhie emwi ne I ya dele emwi nuẹn. Ivbi viẹ sọre o. Pepper rice nu ma nẹ. Sister. Forget the girl. Ìwọ kò gbẹrọ ma understand the girl well. My sister, get here. I too go love you, sister. Huh? Babe, una te khuwa. Wa na mu mwẹ fua vbe. Mo se sha, wẹ ghe wa shine ye. Alright, when you dry now. Iya, wẹ a wu wẹ dry, wa yi mẹ kha, vbene imẹ wa dọn sẹ na. Iye ba wa ye ra kpi. Iye wa ye. Gede. Mẹ ke si na wa rhie emwi. Ọwọ de Nigeria yi kpankan. Boy, wa fi ma lele gbe o. Mẹ de worry. Usa mẹ se o. Train number, number rẹ yo. Ọrẹ mi bi yẹn wa. Kò tẹ gbéra ẹ. Na wo wa do ma mẹ. Mose, ẹ te wa viẹ ye unu. Ah. Alọdọ, alọdọ. Takimoto. Akpọnmwẹ Osanobua o, akpọnmwẹ Osanobua. Avbe siki na, avbe ti na wa nọ oro ẹmwa na kina. Bọ wa tubọ vbe a rrie wa ya dọe. Avbe na wo kẹdẹ na ni wẹ ka e. Nene, ne first ne ọ rọ ya kakọ da. Ọ ya zẹ ma na. E colour we wa dey use, we wa like. I know you like everything. Hey, hello, boy. Hello, boy. Yeah. Oyo. Ani ma na. That one, you know, yeah, black hair because of all those dust. And now you black hair, when you now. I'm very happy, man. Like, okay, go back. No, ni ka ni yo, ma. Ima ge channel ni. Ele ta me ni a do kie. So, you know what I did? Wow. You like it, the floor? Kakabọ. The floor. Why is space already okay? Na wa we na me wa ro wa. Oh, done. Èmi ò dá láti. Kò sí kò sí lè gbé kọjọ. Wẹ̀sì, wọ́n tó ní ẹni jí ẹ. Ni keke ba ri be na ba ri wa pe wa ri ne. Ah, kọjọ. Wow. Nso a. Àwọn ọmọ ẹ̀kọ́ tó yọ ọ̀dọ̀ mi. Ọ̀dọ̀. Oh, the next visit. Next visit. Ma wo ọhẹn gba. Wow, that's good. I wanna go. Yeah, yeah, go, you know. Wa le. Chesi ya wa. Ciao, ciao. Alo dúró tó ta. Nígbà tó yà á yẹ pa kékeré. Ni a Ama do bi mo step. Now, step ni bi a mu ye mana. Ya wa ma na. Esi meeting ni a fi ori no. Eso na wa expire, mẹ ma vbe ye deliver. Ẹghẹ mẹ vbe na ya mu ọyọ igho. Ina mẹ wa return ẹ. Oga sister, bẹ na khin, I ma gua ni oja ye ye. I ma gua le ni oja. When you want me like that iron something, you know, you know, like it. Okay, that friend. No, wa mo se ni. Wẹ mẹ ni yo tọ. Mẹ bẹ emwi ne ọ ma, mẹ emwi ne ọ jẹ wẹ, vbene u mose, emwi ne ọ mose ọ jẹ wẹ. Yẹ ya fi ọ, mẹ ọ ta yọ nẹ. Ọ ta yọ nẹ, nu na fi ọ ka wa miẹn ya. Ọmọ na mose. A tuta o, a vbe zi yo. Wọ pẹ na, ba vbe zi yo. Ẹ wẹ, body tuta yo na. Tuta. Hey! Oh, mo si gbe. Ba mi boya rrie ẹwe, my sister. Isẹ o, keke Emila. Emila. Imi vbe gogo vbe miẹn wẹ. Wa rrie vbe na, wa rrie vbe na, wa rrie vbe na, ọ khin vbe do kpẹgbe. Ha! Odọ ni a ji ẹre na. Oh, ọbọ khian. Owana, I'm so impressed. Wa like it. Ah, I love it. It tastes in wa no, it wa in wa like. But the terror, everything. Ọni ẹ ni mẹ wa vbe ha na, ina wa wa rre. Na mẹ wẹ, emwi ya ni wẹ wẹ, o like it. Eh? O wa ju wa. Ma mẹ na, igho wa. Ọ wẹ, he who does not appreciate, depreciate. Ah, wa, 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 wa. Ọ kha wẹ o. Ọ kha wẹ ne wa. Wa, wa, I wa tama na wo de. Ọ na wa ma mi ma ni tiẹre. Honey! Oh my God. Koyo. Honey o! Ọdẹ. Ẹhẹ, koyo. Ọdọ o! Ọdọ o! Uregbe! Wẹ se o, bẹ ọtẹ nọ wa kpa ọghẹ. Ẹ bọ, ọya. Ọya. Kọ. Ẹ jẹ wa idẹrẹ na. U vbe de bread vbe rre. I wa wọn wẹ bread wa wo dọ wọ rhie emwi egbe. You wa love fashion. Ere. Wa ma mẹ. Eo. Ẹ fẹ mi lóyún ni. Very good, eh? Ọ̀gá mọ̀ ẹ́ wọ àrè. Ẹ náà wọ́n ní sẹ́kẹ̀ prepare your delicious Mi, ẹ wa tie vbe odọ. Mi. Vbene wa miẹn na, erha ekhọe ma yi. Kẹ ọ ya gbe. Erha ma dọ ma yi. Ọ ghi ma. Vbene ọ ya ma de, ọ ya vbe bed. Ma ye fi ye. Ra vbe bed wa, koyọ. Koyọ. Wa wẹ sẹ kakabọ vbe owa na. Wẹ sẹ. Kẹkẹ otọ ne u vbe dẹ mwẹ. Wa ghọghọ. Okay. Emwi ọkpa ni a tama. Ya te ro ni, iye vbene ẹkpẹn a si la owa. Oh, you understand wẹ, rhunmwuda wẹ, owa ọkpọlọ, u gha ni bun vbe rre owa, ọ ma ta lẹ mwẹ rre evba ni wa, vbene iran die emwa na. Mi da hẹ iyuẹ nọ. Ẹ ne ẹkpẹn vbe khin, ma ya, ọ wẹ khọ wa ẹgua. Otọ ne u dẹ mẹ ni, the last one. Kẹkẹ before the last one. I te gualọ ni collect ebe ọghẹ. Kẹkẹ ebe owa na. Ebe otọ. Kevbe ebe owa. U ni viọ nuẹn. Okay, ebe otọ ma. Ya viọ nuẹn. Ya viọ nuẹn, koyọ. Ya. Ene ba ka nia? Evba ne ọ gha. Iwo sunu yi. Eh? Emwi ne imẹ wa rẹn ọgbangba na. Ọ mu mwẹ wẹ viva yẹn kitchen rre, ọ na mu mwẹ dia. I ma understand. De emwi ne u rẹn? What any ebe otọ, ebe owa. Wẹ ghi tie newspaper nẹ ne u gie bẹghe ẹre. Isha. Ebe owa mwẹ nọ nian, ebe owa mwẹ, ebe otọ mwẹ. Wẹ na mu ẹre ugo. What you say? Ọ sunu ọtẹn mwẹ. Sẹ yọ mi rhọkpa eso. Tama ẹn. Okay, vbene wa ghi wẹ na, wa la, wa la levba ẹre. This is family issue. Ma tẹmẹ family wa ladian, wa wẹ na yi. Ọ wa vbe tian wẹ ba nọ, wa wa. Ọ ma, du ta wẹ ne gberra ko wa. Go inside. Okay. A gha rẹn vbe ọ ka wu. I understand. Ẹ mu yin mwẹ. Ẹ mu ẹ. Ọ te mu yin mwẹ, ọ wọ vbe tian ban. Egbe wa pọsi mẹ. Emwi ya fẹ wa ma vbe gbe bet. Ma miẹn emwi ọkpa ne wa do sunu. Ma miẹn vbene a miẹn 12 o'clock, 1 o'clock, 3 o'clock. Erha karata ọghẹ wa ye. Ovẹn wa ladian, erha wa fi werriẹ ọ gha mu salọ. Ne u la wowo ne u ghẹ gue. Ẹgẹ sọnnọ wẹ, eh? Iye, wẹ emwi ta nian, ivbi obọ owa na, I gualọ ẹe, keke ba otọ mwẹ ne u gu mwẹ dẹ mẹ. Ọ ma, irẹn emwi ọkpa nọ khin wẹ, wa rhie ẹghẹ mẹ ne I ya gualọ ẹe. Ẹ ne I gualọ eke ne I viẹ nene avbe ebe yi. Ẹguẹ wẹ. Wẹ gele wa need, ọ ma, no problem, ya viọ nọ, just that, wẹ ebe bun vbe owa. Ọ ma. Ya gualọ ẹe. Ọsẹ gbe te wa pọsi mẹ ba. Wẹ tama emwi ne ọ sunu. Vbọ te ne uwẹ ma na wẹ kie newspaper ne u tie ebe ne ọ rre uwu newspaper nẹ? Tie the headline nẹ. Iya. Iya. Mẹ ma tama uwẹ ba ne uwẹ la owa. Vbene ọ dẹgbe. Ọ sunu na, I ma understand. Since ohan mu, ohan ma get am, ya ta. Ya ta o. Ma understand. Ọ sunu yi. Da! Ẹ tọ ni ma mẹ. Ẹ tọ ma mẹ, ẹ tọ mẹ, ẹ tọ mẹ. I don't just want to listen and I don't want to hear. Nọ ke newspaper mẹ. Wẹ kie, vbọ sunu, gu mwẹ, gu mwẹ, gu mwẹ. Gu mwẹ khama wẹ, enọ rre uwu newspaper. Ọ e wẹ, ebe owa ne u gualọ, deba obọ otọ ne u gualọ. Eni ọdafẹn mwẹ ọ rre uwẹ. Ẹ o, ma understand. Or let me open the paper for you to read. Ya zẹlẹ na, wẹ koko. Yes! Gu mwẹ zẹ obọ ma, ẹ wẹ bọ kere. Ẹ wẹ bọ kere. Ye guan nian, wẹ gu guan. Gu mwẹ kie newspaper nuẹn, du ma nian nuẹn. This house, the landed property, it was bought in my husband's name. Yes. Rhunmwuda vbe ukpa, u na wẹ ọdafẹn mwẹ ne uwa ne khẹ si na. U na wẹ 3 years wa sẹ odọ, wa do muẹn. U ye yerre. At the end of the day, ọdafẹn na he ping pong, ping pong, wa ghi gie ọmwa. Gẹgẹgẹgẹgẹgẹ, e drama na, I ma understand ẹ. Ebe otọ mwẹ gualọ. Vbọ sunu yi? Mudia, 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 owa ni mẹ tota yi nẹ. Ọni ma yere sẹ, u na wa viọ emwa, de emwa ne u viọ do, u na wian uvian die owa. Owa ni mẹ na miẹn agbadia nẹ. U wa viọ emwa rre, ne iran do suẹn ọmọ ni sa yin. Ẹ sunu. Ẹ o, ẹ o, ẹ, gu mwẹ understand. Gu mwẹ guan. Ẹ o, uwọ nẹ, uwọ nẹ, ti mẹ, ọ mẹ ne mi ya tie. Ẹ o, you mean owa na? Ẹ ma ye believe. Otọ mwẹ. Ẹmọ yan. As if I care. I tie newspaper nu abi ma tie ẹre. Mẹ. What's wrong? No, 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 no. I ta nẹ. Oyin kenu a reason ẹ. Don't tell me that. Don't tell me that. It's very funny. Mami, okay, no, tani ba go wẹ owa. Iye, iye, aye ni mẹ bọ. Iye, iye, ma ta otita, but o mẹ ba sẹ bi no, mẹ no ji ẹ. Ya explain ni ya ma wẹ. Wẹ, ọghe otọ nọ rrọọ ni, imẹ gele ya gbe mwẹ yọ. Ọ ni mẹ nọ gbe yọ owa. Ye, o, ye, ọ ni sẹ. Ye, vbene ma ta, ma understand me na. Okay, na, what's wrong? Iye mẹ, itẹ mẹ na ban. Ye, wẹ, ẹ de gbalagba. Ẹ de gbalagba na wo. Gbagbe, gbagbe. Ẹ wẹ na, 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 wo. Ye, ọtẹn mwẹ nọ, na wo. Ye, ita mẹ. Ba na wo. Wẹ, wẹ. Ye, ita mẹ. Ọ de yo to. Offense na. Offense. Offense. Yi, ọ ma fẹ ti, tu amẹ de nu ga. Ku ya ma mẹ lele nu ga to yan oyọ re. Iya, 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 na ta. Iya, ni ne ru wa gbogbo re na. Iya, na. Wẹ si ẹ. Si ẹ. Iwe nu si eni na, ena ẹghẹ na ẹsẹ vbe rhọkpa so. Ma bẹ eni na mẹ nẹ, ọsẹ ni. Ku ma mẹ rere nga to nya. Igore, igore. Na wa te wa wa bu wan, eh? Ina we ve ye gbe na, ana viọ, ana ve viọ ina. To asigo wa, wa be wa mẹ, ibo wa khe wẹ. Uwu wa mi gbagbe. Wa mẹ mẹ amẹ. Gbagbe. Iya, sẹmi, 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 ẹ tọ mẹ si. Lao, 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 wo, wo. Lao, lao, iteri o na, lao, lao, lao. Ẹ o, ẹ o, n tẹ ye, ye. De we gbe lao yi na. Lao, bi ju ẹ nọ. Ẹ o, ẹ o, di mẹ sọ gua ni ayo sa sẹ. Ẹ o, ẹ ta mi mẹ na. A ẹ ko ta. A ẹ ko ta, iye. Ẹ ko ta. Lao, lao. Ya gbọ mọ sẹ keke flow. Ẹ o, lao. Ẹ sẹ ni a. Ẹ o, mi ye nẹ nọ. A yi ma bo le nọ. Di wa gbe lao yi na. Iso sa sẹ a. Ah, okay. Don't tell me that. Iye. Sẹ ni a, ẹ, lao. Uwa. Iye. Ọ sa sẹ ya tun sẹ a. Uwa. Ya tun sẹ a. What's wrong with you? Dọmọ. Dọmọ sa. Ye. What's wrong? Eba wa ki bẹsi. Eba wa ki bẹsi. Block of flow. Osasi wa bọ wa re. Owa ni mẹ yi ghi mẹ ya bọ. Uwẹ snow ẹna gualọ igho. Ẹgbẹ yan mwẹ. Ọwẹ owa ni mẹ bọ ẹmọ ghi yan. Otọ nẹ, Osasi, ọ mu eni ya yọ. Ọwẹ mọ yan. Eba ẹ. Iyan kuẹ, ikuẹ. Osazẹ. Osazẹ. Ndẹdẹ, Osazẹ ba ma mwẹ egbe na. Ovbi yẹ. Osazẹ na gbe ni eni ẹ yo uwẹ. Ah, uwa. Yọ pia ni mẹ nẹ. Uwa. Imẹ, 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 imẹ. Uga wẹ nọ. Osazẹ miẹn vbe agbọn. Okhuo dan ne ọ mu ye owa, ẹ ọ wa lu Osazẹ vbe nẹ na. Ẹ ọ wa rhie remote control wa lu ẹre, yo lu ẹre. I ma rẹn emwi ne I khian ghi ru. I na ru ne iran na, I na ru iran na. Babu mwẹ rre, wa lahọ. Wa lahọ, ẹ yọ ka ye Osazẹ ne orhu, ẹ yọ ka ye. A wẹ ne iye ọse na yan wẹ ne I wẹ. Ẹ o, lahọ, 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 lahọ. Ọ ma mu a yẹn rre kene phone ọghẹ yi evba. Ọ gha rre evba. Iye Osazẹ ghi wa ye. Erriọ i wa ye. Erriọ i wa ye. Erriọ i wa ye. Lahọ. Lahọ. Ẹhẹn, Osazẹ. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Wa vbe sunu ne uwa vbe, ovbi iyuẹ uwa yi. Osazẹ wa fi furu yan. Erriọ Osazẹ i wa ye okhuo ne ọ rhie ye owa wa ma ikpọn hia o, mu sẹ gha gbọ hia ghẹ yẹn. Erriọ Osazẹ i wa ye owa la wo wo, wa bu mwẹ rre vbọ. Utu mwẹ asọn kha bọ na ghi gu ẹtu ẹwa la wo. Wẹ tire, wẹ tire. A ta. Wọn a ta. Lawa, lawa, lawa. Lawa, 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 lawa. A guan yo. Wọn. Wọn, wọn, wọn. Kọ. Wọn. Osazẹ na fi phone yan imẹ. Shanana. Me. Ọna ẹ na take it easy. Ẹ zẹdẹ take it easy ye ye. Ọna yo yo wọ wa ya lele ẹ ta ne brother nẹ. Ọ ki wọn mẹ nẹ. Ẹ rere brother wi wi na ghi ye ki ye ye. Ẹ take it easy. O sa ki dana. A mi ebe. Ọyunnu ọna ghi. Ọyunnu ọna ghi. Iye, egbe, enọtẹn mwẹ wa ru mwẹ, egbe wọ mwẹ. I ma ye believe. Ọni kọ sẹgẹ, sẹgẹ, sẹgẹ. Sẹgẹ, sẹgẹ, ma, ya. Lare, ba de wi. Ọwọ avbe amọ mwẹ ti la, ti yẹn wi yẹn mwẹ ti. Yo wi yẹn mwẹ ti, mẹ a gue nọ mwẹ, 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 mwẹ. Wẹ gi mẹ gele sẹ evba nẹ ne I ya nọ ẹdẹ vbe ẹmwata gele nọ. Ẹ so, nọ tama mwẹ. Wọ vbe kene ma nẹ ghe. Unu mala vbene a ka te ma ko sa, rhunmwuda. Ah, ye, emwi ne a wẹ. Ẹmwẹ na gba ta ye. Unu ma ẹmwẹ. Ziegbe nẹ. Nọ mwẹ vbe gbinna ruọ, ziegbe. Ya. Tara wẹ ne ọ yan khọ ghi tọ miẹn vbe agbọn.